9, turun mesin. Turun mesin bahaya juga tuh motor. Mahal lo kalau turun mesin tuh urusannya. Iya, juta mereka. Dari mana tuh urusannya? Corona biasa. Emang karena gara-gara corona begini kita susah, makannya susah. Iya. Mau cari makannya susah. Nak sundel. Oh lihat tuh, gue nih satu pantat tadi gue dari pagi tengah ribut tuh, bukan tengah ribut tuh. Dari subuh gue. Sama kita deh. Boro-boro naik pantat satu aja kagak susah. Nak sundel susah. Ya, Ayo deh, gue berdiri. Kira aduh. Ada rokok nggak rokok? Rokok lah nih. Lagi dong lagi. Rokok lo sama rokok gue mahalan rokok gue. Itu dari mana? Biasa. Kalau gue ada rokok nih, gue kesian ngeliat tampang lo. Pangkalan mana pangkalan? Aman. Pangkalan Nabang sepi ya. Gara-gara corona boro-boro pantat juga susah. Kalau susah. Sama ini bengkel tuh motor 3 Kondisi hari. ekonomi juga emak-emak, bapak-bapak pada menjerit, emak-emak, aba-aba pada menjerit. Urusannya corona mulu. Gue bilang dibalik orang aja pada takut corona. Coba kalau kita pakai masker lah nih segala macam ya emang masih jaga kesehatan juga. Artinya kita jaga-jaga. Tapi jangan kita takut-takut benar sama corona. Semua kan dari Allah penyakit. Iya. Benar. Korek aja nggak korek? Harga nih. Ya, nak sundal. Kopi deh, kopi nih, minum kopi. Sedot dulu nih, enak. Ada makan nggak ada tiarap ih. Abri. Ngomong-ngomong itu mau kemana? Ya kalau gue sih terus terang aja, jalanin aja hidup. Gue mau kemana kek? Iya. Yang penting kita narik, ada makan nggak ada tiarap. Bener. Hah? Ada makan nggak ada tiarap. Oh, tiarap. Sundal itu. Kayak apaan tuh? Ya pramuka. Oh, iya. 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 Bisa jadi, bisa jadi. Bisa jadi. Yang penting kita apa adanya deh, kita ikutin pemerintah udah, semuanya udah. Yang penting kita jaga wudhu kita. Bener. Biar kita gila-gila, yang penting kita sih sholat. 5 waktu. 5 waktu. Betawi tuh artinya kita tuh Betawi. Betah di wilayah, betah ibadah. Bener. Sholat jangan tinggal, puasa jangan tinggal. Biar kita gila tetep puasa sama sholat. Jangan kita tinggal. Kalau nggak puasa nggak sholat, bukan ngaku orang Betawi. Ngaku-ngaku aja tuh orang Betawi. Kalau orang Betawi dulu, taat sama agama, cari yang halal, cari duit yang halal. Iya. Mau kaya mau miskin tuh urusan belakangan. Nih nggak? Benar ya. Ngomong-ngomong itu mau kemana? Mau kemana ente ngomong-ngomong? Aneh mau ke rumah sohib saudara aneh tuh. Oke deh. Order. Kalau ada itu juga. Ayo. Ayo deh. Ayo, ayo. Gua yuk. Waduh, udah siang juga nih kayaknya. Mana nih? Masuk dalam jam. Dan kopinya. Assalamualaikum. Orangnya pada kemana nih? Nggak nyaut-nyaut, pada kemana nih? Woi, Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Siapa cuy? Woi, masuk sini lo. Gua kirain bang keliling lo. Sini masuk. Saya baru kenal aja. Sini, sini, siapa? Order sepi. Sepi order. Iya bang. Boro-boro saya satu pantat dua pantat. Ente mau rame, gua karume. Sundel ente. Lu mendingan duduk aja kan. Tampang lo lagi ruwet aja nih. Udah deh lo, tenangin lu bilang kita ngopi deh bareng-bareng ya. Gimana kabar lo? Ya, alhamdulillah. Gimana bang? Masih lancar bang ya? Alhamdulillah sih. Ada makan nggak ada tiarap. Bang deh, yang udah kita jalanin aja. Tapi ngomong-ngomong mati lu ke piringnya aja nih. Itu dia bang. Tangannya lagi ruwet pusing. Kalau lapar makan aja deh, Bang. Pagi gua makan. Dari pagi gua narik. Ya udah deh, yang penting pikirin deh, Suku makan buta. Makan deh. Sini kita. Bener nih, ini makan makan. Makan deh. Bener tuh. Ada yang bikinin tuh. Ikhlas nggak lo? Kasih-kasih gue. Insya Allah ikhlas, Bang. Kan ada. Ale kan rezekinya. habis gue makan lo gerutu, tak sundel. Ayo deh. Bang, ini ikhlas, Bang, ya. Makan deh, Bang, nih. Enak juga nih kayaknya. Kue apa ini nih? Tuh, kue camer, Bang, dari Arab, dari Arab. Arab Saudi nih, enak Sunda. Arab kerukut. Hah? Arab kerukut. Arab kerukut. Lo ya kayak Arab kerukut. Iya. Gigi lo udah ompong. Ini buat makan orang ompong lo. Gigi gue juga ompong tuh. Lo gigi ompong. Telan-telan aja deh kayak minum obat, Bang. Iya deh, apa adanya deh. Bismillah deh. Ya, Bang. Lalu, Bang, kalau kurang ntar nambah lagi. Iya emang gratis. Nambah enak. Sunda ente. Bang. Iya, Bang. Gue lagi pusing nih, Bang. Kerja kagak tuh. Ojek kagak. Potong kambing lah jadi kenapa kagak. Semuanya gara-gara corona sepi, Bang. Orang dagang aja sepi. Gitu, Bang, ya. Solusinya gimana nih? Puyeng. Nah, punya nih kalau lo mau kerjaan tuh ada kerjaan nih. Kalau mau kan nih? Mau aja, namanya orang mau kerja. Sampai bilang yang penting halal, halalan toibah. Iya, boleh deh ntar lo. Kapan juga mau temen-temen lo deh. Bener nggak nih? Benar, masa gue sih kalau ada kerjaan gue mau. Awas lo nggak bener. Ntar deh, gue ambil dulu ya. Ini. Alhamdulillah. Bersyukur ya nih sama Allah. Tumben tuh Bang Jali baik sama gue. Biasa-biasanya gue dikerjain mulu. Mudah-mudahan aja jangan dikerjain. Gue udah dikasih kopi, dikasih rokok. Rokok gue ya. Lupa gue. Tumben deh tuh di baik deh. Nah, nih, lo. Apaan tuh? Kasih nih lo kerjaan lo. Lo tau kan nih? Lo kena kan? Norasin tuh. Iya. Kerjaan apaan begitu? Orang sekarang bilang bisnis. Ya. Bisnis kentut ter lo. Bisnis kecil-kecilan aja, Bang. Bener nih, bisnis. Bener. Lo tau deh telur asin. Yang bilang telur kodok, udah tahu telur asin, mata lu buta. Nah, yang gue punya mau lo tawar-tawarin deh sama temen-temen tuh yang di pasar kambing kan, di pokoknya pasar deh. Iya. Warung, warteg tuh, kalau bisa warteg nih yang kenalin nih. Oh iya bener juga ya, alhamdulillah. Telur asin tuh, Bang. Bener nih? Bener deh. Tapi ini lo tawarin, ya. Kalau lu bisa, gue banyak temen-temen gue. Ih, Bang, se-Indonesia gue punya temen. Cakep, Bang. Emang lo punya barang gue atau sih? Itu buat sampelnya doang. Oh, sampelnya doang. Ya, contohnya kalau emang dia lihat, gua ada tuh banyak loh, ada 3 peti, 4 peti lah. Bener loh? Iya. Hah? Nggak bohong lah. Benar. Gua ambil aja. Gua colok lo mati lo. Jangan, jangan. Temen-temen. Iya. Bener deh. Bener. Emang enak tuh si Mamat gua kerjain. Mana mungkin telur asin bisa tawar-tawarin sampai kiamat. Kuping budek lagi nggak bakalan. Telur udah asin ya asin. Ya pada kojor tuh si Mamat gua kerjain. Bisnis nih dari Mas Jair, telur asin, gue suruh tawarin. Coba lihat, telur asin lo tawarin. Gimana ceritanya? Ditawarin. Telur asin lo tawarin. Iya. Gimana ceritanya? Ditawarin, pokoknya tawarin. Gimana ceritanya? Telur asin lo tawarin. Iya. Nggak bener nih. Otak ente udah kemana? Aduh, toy. Otak aneh. Bener masa, Mbak? Iya tuh, Mat Jail bener orang suruh bisnis. Di mana-mana telur asin. Iya. Nggak bisa ditawar. Ah, masa bodoh ente. Bener juga tuh si PI, Bang PI, saudara gue. Masa telur asin nggak ditawarin? Yang bener aja.